Fiona Azkialia. Jangan lupa di subscribe ya. Tangan disenjailin kepalin anak ondel-ondel tanoin buntungan rambut sebelah kanan. Nyok kita nonton ondel-ondel, nyok kita ngarap ondel-ondel, ondel-ondel ade anaknya, anaknya ngigel teriteran. Mak bapak ondel-ondel ngibing, Ser, ngarak penganten disunatin, goyangnya asyik dan andutan, good, yang ngibing ngigel-igelan. pap tukang dupak, gendang nyaring di Fiona Azkialia. Emang pade galak sulap-sulap. Jangan lupa di subscribe ya. Kepaling anak ondel-ondel taruhin buntungan rambut kebakaran. Anak ondel-ondel jejingkrakan, Nah, palingnya nyale berkobaran, yang ngarak pade kebingungan, disiramin air comberan. Fiona Azkialia. Emang galak Jangan lupa di subscribe ya. nyok kita nonton ondel